Bang, Eh. Salt B apa tuh? Salt B. Anu, apa? Apa? Praktekan. Nah, tinggal itu capek gitu. Yang apa? Ngendak mata. Bener yang apa tuh? Bener yang itu yang. Jadi orang teh bet ketinggal itu capek, orang teh mau barang. Barang Weston. Dua, tiga ya. Sekarang kita masak apa, Bung Behul? Itu tuh ada mereknya, jangan lihat ini. Aduh. Aduh. Sok tinggali ieu nya. Tenda geus berdiri. Baturan urang eueuh. Orang teang di mananya? Tah, tinggali. Ya tenda geus gagah kieu. Memang saya di dieu. Tuh. Aduh. Ngeunah meureunnya euy. Sare ti hamuk. Sok nikmat. Kang. Kumaha? Tadi teh saya janji di handap teh ya. Janji naon? Anu, kenapa Kang nggak capek-capek gitu tah? Oh, hayang apa bener? Mau naon sih? Sebenarnya mah. Tuh, macam-macam geura euy. Sebenarnya mah mawa ieu tah. Woi, tangan teh. Ieu nu matak ieu teh matak kuat teh make ieu. Bola. Matakan. Ieu baju pertama dewek itu tinggal itu bacaan lagi salam lestari, kata-kata adalah doa. Tinggal itu tukangna tuh. Tuh. Keren Madepnya. kieu, mantap. Yeuh, well pokona mah tingali. Lagi cobaan. Yeuh tinggalinya. Wih, Atuh tingali. kota keren Nyaman, kieu. tiis, pokoknya buat pendaki pisan tukangna. Mantap. Cik kasih menang pisan Kang nya. Sumedang pisan atuh tingali. Well, Kece geus. ada pisan. Gantengnya Pokona, bertambah mah kebaju kostum mah tuh dah. atuh nambahan ganteng kalian ge. Wih. Kita lain lalaki unggul awewe oge. Pakai nu kieu mah atuh tingali. Wah, cantik naik berba. Tenaga nambahan. Tetap Cantik, tong ditanya bagi cantik. Made pisan. Pokoknya mah ieu ku saya rek dipake pas summit subuh. Ayeuna mah pake nu tadi heula. Ieu mah bisa rek kalian penasaran. Nah, urang teh capek-capek pake ieu. Well, ieu mah pokona namanya. Well pisan. Madat pokona mah salam lestari. Oke. Yeuh, ieu mah pesan hungkulnya diisi kami ya. Lamun aranjeun ka puncak atau ka gunung ka alam lah nya. Mun runtah teh duruk mun teu bawa balik. Mun marane mau balik sok duruk atuh. Ku urang mah dibersihan tuh tingali. Rapih. Tuh. Ieu duruk ieu. Entong ngarusak alam atuh kan alam teh kudu lestari atunya. Urang teh ka alam teh syukur numpang. Eta bener. Santana tong ngabala lah. Jangan kita merusak alam. Ayeuna mah geus ena duruk. Emang sih di alam ulah ngaduruk. Ya tapi kan kumaha deui nya. Daripada kotor mah bener teu? Sebenarnya bukan nggak boleh ngeduruk, tapi jangan bikin api unggun. Nah, eta. Kalau untuk mah nggak masalah. Bener. Cuma menggunakan sampah doang. Yang BTW tuh urung kita yang ngaduk tadi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini video di part kedua. Kemarin kan video yang dari base camp ke atas ya. Nah sekarang kita mau summit. Nanti jam berapa bang? Jam 5, jam setengah 5. Setengah 5. Ini jam setengah 5. Ayeuna rek trekking atau summit kahiji jam setengah 5. Ya enak kan syukur bawa tas sungkul. Ya, karena non temawanya mah temawa daypack ya. Lupa. Baiklah ku carrier gitunya isinya nggak syukur cai kompornya gitulah yang ngahanetan di ditu. Ya
tanpa berbasa-basi lagi kita lanjut trekking. Yuk. Sebenarnya batas berhenti itu sampai tiga tadi. Nah, betul. Karena kan pos tempat ini Nah, satu semua, tapi ada satu jalur setelah melewati pos 4 nanti ada satu tanah landai. Itu landainya enak banget, tapi takutnya banyak bagong lewat, iya, namanya Jadi- Bagas. bagas, jadi nggak disarin untuk ngecamp di arah sana. Betul, betul. Tapi kalau kalian berani silahkan, Itu nama campnya tanyakan apa, Pak? tanyakan baut. Tanyakan baut. Jadi nu naik teh baraeut gitu. Baut. Nah, sebelum tanyakan baut ada pesan. Nah, betul, betul, betul. Lanjut. Lanjut. Oke, siap. Kuy. Gimana, Mang Peo? Ini di mana, Mang Peo? Nah, itu kita mau ke tanyakan bautnya. Untuk kalian yang tadi kan pas-pas tuh nggak ada tempat buat ngecamp tuh, Kang. Nah, Nah, di sini ada, namanya apa? nggak tahu nih tepatnya apa, tapi takutnya tuh di sini tuh jalur bagas. Nah, benar, benar, benar. Soalnya itu tuh. Ada lain jalur Bagas kumaha tinggal di jalur nage. Tuh, kieu. Tadi tuh leuweung. Kadieu jalur bagong. Saya teh ngaranna tah Tanjakan Baud. Nah, jadi untuk yang mau ngecamp tuh di sini tempatnya tuh, di sana tuh. Tuh, lihat tah Enak, jadinya. landai banget, enak. Hmm. Tapi takutnya kalian berkali dengan bagong. Nah, jadi sekarang kita mau ke tanyakan baut. Yuk, Tanyakan Sebelum Baud ke teh. puncak, kita harus melakukan tanyakan baut dulu. Benar. Ya. Oke, ayolah. Jadi orang patahkannya mitosnya Udah patahkan mitosnya. kan mitos di dia mah tanyakan baut teh nu naik bararaeun. Bararaeun. Ayeuna logikana kieu. Saha jelema anu teu baut mun manggih tanjakan. Teu eta. Lain jelema hungkul motor, mobil misalna kitu kan den wae nya. Ayeuna urang patahkan mitos tanyakan baut ieu tepi kaberes kitu nya. Yo. Kumaha baut teh kitu penasaran kita dua Penasaran. kali ka dieu teh. Geus hayu ulah. Ayo, gas. Semangat. Gimana, Pak? Rasanya? Baud. Ya. Sebaud kumaha trek na kieu atuh. Tuh. Hei. Wah. Ini jalur. Tapi lihat. Mana? Nah. Sabaraha gilekan dia Mang Imam kira-kira Mang? Duanya. Meureun ah. Yuk, Bro. Senyum kau, senyum. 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 Dikit lagi. Ah. Baud wae.
smile dong, Mas. Hilap. Nah, cakep. Ayeuna mah tik deui euy ka puncak asli lebar. Lanjut nya. Lanjut. Tah nu eta puncakna teh. Iya bro, iya puncak ya. Mana? Iya puncak. Bener. Alhamdulillah. Ya Selamat datang. Welcome. Puncak Kerenceng 17.54. Mantap pokoknya mah. Tuh enak biakin fotoan lah mang. Kok dia amang mah. Hadinya. Alhamdulillah ya Allah, tinggal lihat samitna. Ih, ngadep kieu nya. Abi teh ngantosan ieu sunset itu emang. Itu ngaranna teh muncak Bang Japin mah cahaya sahabat. Cahaya sahabat. Cahaya sahabat. Coba Kang gitu kan. Iya. Berarti bisa ngerokok orang mah. Nah, pokoknya kayaknya ya kan tuh bisa ninggalinya yuk Kosong pisan. Kan satenda Cuman orang ngumpul. Tenda ya. Tapi yang penting mah macam-macam lah gitu nyamun di dia gitu. Yang penting kita menikmati alam, pulang dengan selamat lagi ya gitulah. Sok nikmati alam, nikmati perjalanan. Nama madang lah istirahat capek. Ada pokoknya mah. Salam Bestari itu. Salam Bestari. Oh, tidak pakai baju nah. Oh iya, besok ya. Oke. Halo, assalamualaikum, selamat pagi. Ayeuna teh jam 4. Ayeuna rek samit, tapi makan heula gitu nya karek bangun. Ieu teh samit kaduanya mang. Samit kedua. Yang mudah-mudahan lancar. Ayeuna keur aklimasi gitu. Kan pakai base layer jeung ieu hungkul. Pokona mah mun kalian arek samit, apapun yang terjadi kudu madang heula, kudu makan heula. Da teu bisa nyamangnya. Namun misalna samit teu makan, komo nu teu haneut-haneut makan teh. Ya paling minimal mie kuah gitu mun samit mah. Ya pokoknya kurang teuing bisa ngavideo di jalan teuing teh nyamangnya. Soalna eueuh mau center jadi peneranganna tinu HP. Paling kurang dibere anu pemandangan-pemandangan endah hungkul. Sampai ketemu di jalan. Salam Bestari. Oke. Ayeuna rek samit emangnya. Rek samit. Ayeuna teh start teh 4:30 ya. Ayeuna ya 5:30. Terus 5 jam 5. Jam 5-an oke lah tenan naon. Pokona mah hayu urang sampai ka puncak deui samit nu kadua. Mudah-mudahan selamatnya. Seperti janji orang tadi. Bukan janji sih sebenarnya mah. Mun misalnya bisa mido di jalan ya orang mido di jalan nyamangnya. Mun teh paling orang di dieu hungkul. Nya ya lanjut. Tah, ieu perjalanan subuh-subuh teh. Kos kieu tah rek. Mang Peul. Ya. Sabaraha kali jalan subuh? 2 kali tahun sabaraha? Tahun 2020 enggak salah atau 2021 sih. Oh nu kata pamastianya. Sama kerenceng. Oh nu kamarinya. Siapnya ini jalan subuhnya. Ya, gas.
harus smile supaya tidak supaya Teuing supaya mungkin. mematahkan. Kita harus tanyakan baut. Bisa. Ayo. Tuh, puncakna. Sakitu deui. Dua kali bang. Aduh. Saya halo lah tuh jangan kamera orang anjay. Kumaha rasana pak? Dua kali pak. Yang salah mah nggak apa-apa. Coba kalau subuh kita jam 5:30 berangkat, oksigennya tuh, Aduh parah. Parah. Sunrise baru sedikitnya. Sekarang kita tinggal nunggu sunrise yang bisa. Jadi karena kan sunset kita nggak kena apa-apa. Jadi kita Sunrise. sunrise aja. Oke, mantap. Mungkin untuk pendakian kali ini lumayan lah ya dibandingkan tahun kemarin. Ya. Kalau kemarin itu kita dapat di sunrise. Nah kalau sekarang sunrise jam segini belum terbuka gitu ya. Indah lah seperti yang tadi Bang Peho jelaskan, indah. Jangan remehkan gunung apapun yang kalian daki, karena sekecil apapun gunung itu ya pasti ada rintangan, tujuan, ambisi, sama adrenalinnya pasti ada dapat. Nah ini guys, sunrise di pagi hari ya kurang tapi ya begitulah. Alhamdulillah kala kedua kita berhasil, meskipun ya budak kurang. Gagal sunrise sunset nggak kena ini. Nah sekedar informasi, ini tuh Gunung Tampomas. Nah ke kiri sedikit, nah itu Manglayang. Ini tuh Manglayang. Nanti kita mau ke Gunung Ciremai. Ini Gunung Ciremai nggak tahu yang mana ya. Tapi ada perkiraan lah. Anu itu tuh, anu di tukang. Ini panjang. Tuh panjang tuh. Panjang. Eta, tadinya pokok namanya. Karena kita mau hangat-hangat dulu di sini, foto-foto dulu, kita nyari best moment yang tepat. Dan sekali lagi, kenapa saya tidak capek? Ya karena ini. Salam lestari. Oke. Oke, sampai jumpa di next pendakian berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lestari. mana ada mana? Poho. Warnanya. Tengenah gitu teh. Tuh, cuman. Lah. Kuatnya mantap kieu. Bener pemenangan tinggali. Tuh, kadang mari dap kumaha ya Allah. Tuh, kadang tadi itu. Ganti gaya. J2 tir. Anak penuh kan. Yang ini mana luhur. Geus bae tong. Oke, 1 2 3. Nawar atunya cengunnya. Nu katamang. Itu luhur kumaha nya ayeuna. Di tubuh kumaha? Luhur kumaha. Abang hujan kemana dah. Heunya anjing abang hujan. Tuh di hanap geura tingali. Kamera kan. Heeh. Yang 7 angkot cai mah nya ka dieu atunya naik angkot 07 ke.
Di ditu angkot 7. Kan ningali ada gunung eta nu luhurna jiga jelema keur laleumpang ngantai. Ya bener. Sudah tanyakan baut, tidak baut ternyata, mitos terkalahkan oleh teknologi. Orang rek nanya, kunaon di Semeru aya tanyakan cinta, ulah nempo ka tukang. Amun ke selfie kamera tukang. Lu kumaha aja ngerti cuk, kamera cuk eta. Nggak ngerti cuk.